Apwoyo tutwal rii ma megi i otyeno ma tinni tek kwo Wilfred en aye nyiya aneno dano mapol gumiyo tam madok i lok kom yer ma obedo kono ki kitgum jamine pe obedo yot tutwal i acakkine ento i agikkine waneno yer ma gicito iye kitgum-mi otwere ki i acakki loc polic obedo kunu ma gigengo nge lacen polic ocito bene i boma kunu ma kigamo ladit Rwot Richard Santo Apire gicito kwede ma gubedo i kacokke i agikki me kacokke guwaco ni omyero kijuk yer enoni ci i nge lacen bene kicito dok kiyubo yer, yer eni otime bene doki ki i nget acakki loc i nget acakki loc ka macok bene tutwal ki acakki loc piny okelo wiwa tutwal ni angagi ma onongo tye ka gengo yer enoni ki dong angagi ludito mene ma onongo tye behind me neno ni pe kinyweno lok me ker gwoki ki jami mukene wangeyo ni eni pud tye lok madit tutwal i acholi ma i dano okare aryo i lobo acholi wapwoyo tutwal langi lango mo keken ma lubowa wapwoyo jami ma otimme i lango wangeyo ni kit tela ma kit man obedo i lango ento dong watye ka neno tele-ni opyeo mot. Eni pud yer ma otimme-ni pien ka pyem tye ryoryo ducu lagam mo ma atir pud obibedo peke dong kit ma polic owoto kwede ki rwot apire en aye en en aye vidione eni man aye polic gitye ka escorting apire me cito i region. ki rwodi mukene ma gubedo tye mutoka ma ineno tye idyere enoni en aye guwoto kwede ka dong guo gutyeko lok ma meggi. Lok mukene gin ma dok oweko yer otimme i nge lacen polic pe oyelo yer-ni pe okato ocito ka mo ba ogak ki i kitgum otum ki i kitgum pingo polic pe oyelo tyen lokke en. Omera wan watye kwedwu ento unifom aye oweko wan pe wamito donyo i gini iwinyo lokki ni unifom aye oweko wan pe wamito donyo i gini wun wumedde anyim wan wangeyo ngo marac wangeyo anga ma latunge ki remo tiyo ki leb acholi ba wangeyo latunge ki remo ma tye ka timo gin eni weng owacce bene goyo cim ki RPC ma nongo anen wacito nyime an abedo ki gum me cito nyime wai bene goyo cim wai ni pe kinywen jami me tekwaro ki jami me wibye dok pe kinywen jami me tekwaro ki jami me cukiriti agiko ka kenyo dano tye kedwa. Jami mukene ni weng omyero kitime en i consultation ma kibedo ka goro cim round nongo ni yere eni myero otime woko yere eni myero otimo en bicung bene ki iye dano weng bicung iye man gin ma owacca ni abino awaco ci atamo ni ka kome mitigi ci myero odok calo gamo kelgi kany ladit iwinyo gitye i town ento oye dong bene awaco ododi ca ma pong information eni wun wuneno jo moro mubino ki UCD those are general me mony ki jo mukene ni weng en aye nongo an abino awaco wu ni wun wucak yeo an aringo acito anongo wa commissioner ma myero onongo otim yeo ki jami moni weng pien gin ma tye ka jukowu iye-ni Cik mo pe court injunction keken en aye kelo ma juko yewu ni gin mo ma wun wulworo timo yewu peke jo-nu gubino ludito general gubino me nenone ni nga ma ocelo tear-gaci en aye gin okelogi gubedo ka ca gine. Gin gin imotogi. Gulwongo an aye. Eh, gin imotogi. General Bob Ogier. So gin dong pe giromo wacone ni kit ma wun tye ka lanye ki kit ma Rooney tye ka lanye kwede lworo ki gin ango ma ma pe dong gin romo timo gin mo. In dong icung en oweko wunen abedo acung ni wutim yer woko wutim yer woko kadi wun gubedo wun wutyek yerwu-ni ladit winyo aber. Hmm? Information ma giwaco obedo ni nen calo i, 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 i kin dano lim tye wi iye. Hmm? Kin dano lim tye wi iye. Hmm? Ci wun wutim yewu ni kong wunen nga ma gine, nga ma bo question iye. Obedo dong oneka be dong ka dong oneka ma nene nongo olwore en be dong onongo information. Ah? Hmm? Dano ki woko kobedo tye ka kuro ngo? Ni wun wuye iye-ni ci wun wuter ki yamo. Eh? Wuye iye wun oyoto wuter position weng wuye wutyeko. Pe wubed ka toro lok adwong wek atigam oneka. Omera, wan watye kwedwu ento uniform aye oweko wan pe wamito donyo i gin-ni. Iwinyo lokki? Ni uniform aye oweko wan pe wamito donyo i gin-ni. Wun wumedde anyim, wan wangeyo ngo marac, wangeyo anga ma latunge ki remo. Tiyo ki leb acoli ba? Wangeyo latunge ki remo ma tye ka timo gin eni weng. Owacce bene goyo cim ki RPC ma nongo anen wacito nyime, an abedo ki gum me cito nyime. Owacce bene goyo cim waci ni pe kinywen jami me tekwaro ki jami me wibye. Dok pe kinywen jami me tekwaro ki jami me cekiriti. Agiko ka kenyo, dano tye kedwa.